Adai. Mangicuah, mangicuah, mangicuah lauak. Oke, sanak. Kito kini mancubo mamanciang, sanak. Kalau namo tampeknyo di ambo di siko Suak. Oh, genangan air yang lah dibuek di alam, sanak. Mungkin kok bekas-bekas banjir. Itu suak namonyo di ambo. Enak, Mak? Suak namo tu, Mak, ya? Iyo. Mungkin kalau ado beda namo tampek di sanak, cubo tulisan di kolom komentar sanak. Kok apo namo di kampuang sanak, namonyo tampek model ko, takah model ko sanak. Kalau di ambo namonyo suak. Kalau umpan ambo biaso makai, di siko ko biaso urang makai cacing, sanak. Nggak ada dia mencetus, Mak Gan. Basobok kito jo sanak kito, sanak yang sadang baburu, sanak. Kito mamanciang, basobok lo sanak kito yang sadang baburu. Mak saluang. Badendang lo yo sabalum lauak makan. Santa, Mak. Santa, Mak. Adai. Putuih. Adai. Putuih. Bunuh anyuik. Putus, guys, putus, putus. Indak, mah. Putus tadi, guys, putus. Terpaksa kita ganti pancing yang baru. Ya, kita coba lagi, guys. Nampaknyo cuaca ndak lo nampaknyo lah, guys. Sanak. Mulai gerimis. Kasa tu, Mak. Ari lah kalam, nan tando hujan. Alah, bakalam bana ari nampaknyo, sanak. Awak akhiri sajo video awak kali ko lu, sanak. Sampai batemu di video salanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.